Italo Calvino, nedig a fihe trí godi a octo cuig. Dinne de na scrivnori bevós an Europe sa vihio heis, ba dailake, agus ishi changa na tira sinna herig se go priva. Seliak I Cuba sa vlian nedig a fihe trí, ach dil sé hen agus a hís mahori nedail, agus vi fermaco gardor San Remo. Olaha a vi sa cuidis mór da gailta, agus vi ferm thorganavach iga ahar. Ba rud cotianta co vehe kain go hosculture oliac fen ilani, gan cuiniv ein vacana chorciola a ves sa vialacoro. Hosnig Calvino ag dianav starder an dalaviocht ag an olscoil, ach ní rev a crienti. Hosnig an dara cogadawanda, agus ní rev sé an lanuin tarai glena haidja, agus vi an tir hart San Remo fe quish igna garmanig. Vi a hishmahori fri ashista kamachas amach, as vi shesham partak lo shud a hridi guna luktan anahar. Gael na garmanig nedig a dahada cuig, agus lan Calvino raig an olscoil. Ag vi sé ag pléiles an litriocht igoni an ish, agus I nedig a dahada shacht fuair sé céim as trachtas an scrivnoir Joseph Conrad, is sa bbliain céanna a fáil siag a céad uorscéil an tlí coniad na náin alla, a buníoch an goga femar a cnuc sé féin Yen Calvino óris as a cuid scríbhneoireachta chun dulín lech leis na feibanna agana agus tiiscena a tháinig chun cinn san Eorp as arabal an dara cogadánda. Léirigh sé an déistin a bhí leis an galúada agus na luachana a bhí tacha in uachtar. Agus dá bhar sin, ní ra bhéin leisce chlárú leis an bartaí cumanach, a geall saoil níos fearr do bhainte na hedáile agus don dáin I gutana. Scríb sé altaina in irisí de cuid na hete clé, ach d'éirigh sé san bartaí cumanach I 1957 mar gheall an annar a dhéan na rúisig an ungáir a chun an tairí amach an na cuairfe cuis. Cred sé go a cóir don ile scríbhneoir a bheith feimú go nafsblach an bolaíocht, agus nar cóir don stát nó do lucht na hidio ilíochta a ladar a chuiristeach I gcúrsaí scríbhneoireachta. Cóthaigh Calvino a cuid saolaíochta an mélidas, agus I nédig is a chuige sé chur sé bailachán mór téagartha scéalta ó bhélidas na hedáile le chéile, a ránú as canúintí éagsúla na tíre. Is mar sin a d'éirigh leis beocht as an nua cuasan hedáilis, agus is hiige sin a bhain sé leas a scéaltaí le Marco Polo, Ariosto agus Galileo. Bhí sé ag obair mar agathir do Giulio Einaudi, cólacht fáilte tháirgta I Dorino. Fós sé Esta Singer I nedig a seasca cahar, as bhí sé ann leanúint le Einaudi go deireadh a híal, d'aithnóin go cireadh a futhú I báras I nedig as a hochtó. Ba bhór agus ba leathan na réimsí saolaíochta a bhí ag feimú in agana Calvino, I ag cuineamh siar godi an bhanéis agus a raig godi am an spás áirithig. Tá an saoil seo a ginge fe smacht ag an ólaíocht agus thug sé a dúchláán. Hiige sin, ba uirlis mhór cehadó an antasíocht, drí na fantasíochta atá ann, ach ní fantasíocht watha leis an fantasíocht atá a scríomhaige. Buineann sé leas astí le cuasaí an tíal a chóras gná riocht, agus laistigh des na cuintí nua tá cruthaige cuireann sé daoine ag cainteas ag cuaitimh le fíorainní nua aimseo. Bhí plé siúlaige idir an antasíocht agus níoringe, agus cnuc sé an teannas idir an bheith agus an namheith. Fearr éonaránach cúthaile go bae.
Níor bhéasca leis a bheith cuairsias glúiseachtaí a anama, ba ar a meán focaile, agus go minic is déan gná bhí caint de géhríoch ina cuid láiriga. Obair in asca a bheith ann ar ggóint mhór a bheith dhéanamh a séthir de cuid Calvino, a ba cuid da cordú bio agana gachní a scríb sé. Ní raibh sé chun uair scéalta a cuma ar wathal ó hain, nó chun ar ggóintí tebí a cruthú, a casti goige le thuirí a spraga chun teachtar a discintí hain, agus a bheith páirteach leis ina cordú agana. Bhunig sé a cuardach ar an bhíana se a thalach rian na céad bhí doing, agus dhearg sé ar na nithe a cítar gan dul hasú, fe mar a bheith gach aon ní nachtaige den céad ó riamh doing. Buineann sé get as an léthóir fe mar a bhain fád tine as cloch, nuair a cuireann sé nithe tá luaite go hana I gcuimhneas le nithe eile ar fad, ach nach raibh an súlagin leo chun fíringe as an nó a dhéanamh. Is sé an rud bhó a bhí ag déanamh tinistó Calvino na ní is batha ann, agus conahéamh go méimiist bio, nó an raibh cíalar bí lena le héad de ceist in éachar. Le rítar a bhíon is a bhó ibre go bacht sa scéal Palomar, a tá deanta as 7 mion scéal is fihead gear a cean glíta le céile mar cuid déim fatrún a bháin. Tá macála an telescóip mhór ar cnuk Palomars na Stáit Aontaithe le buinte sa anam, agus cuirtar Palomar in úldóing mar haiscéalaí fatseach agana sa céad capital den leabhar. Tá sé ar snámh ar an bharraige, agus é ag déanamh macnamh gaian ar na tánta éiríonn sa machna is a chlánaíonn thurnáisintí. Tá sé ag iarra áard éirithe aimseo ina siar gluiseacht. Díríonn sé agan ar cheachtas ag amacht aon mhór hinne a bhain, agus déanann sé darúd ar gachéin ní eile. Cíann sé ag borir I bhadamach uig, ag fás agus ag teachtaí iarracht, máile lena thrasruthanna agus a fóthruthanna. Cíann sé na hathra crutha a hagan éirí gach ré seall, ag casa éirí hain, ag brise, ag imacht as, agus ag struthú léthe a ríist. Téann sé crua ar díreó ar aon tán a bhain, gan cuimhnimh ar na tríthe casta eile a hagan le céile inti, ach tá sé mar rúnaige gan boga gúirí go mbeidh tús agus a deire fecha aige. Obair dhéanta seathé ar nói ach buineann sé sás a bhaire astí féhéire. Buineann capital eile le trus a thugann Palomar ag Mexico, tugann na tidal natharcha nimhe agus cligna leide éicint ar ábhar a scéal se. Cuirte Palomar inar láthair I deanta lena compánach leanta, agus an bheirt ag lopadóireacht thart ar áthracha chean timpeall Holteca. Tá compánach ag cuirsíos go holgaseach ar cíal na nealamh atá le feiscint ar gachéin taobh díobh. Tá cligna agus natharcha nimhe ann, agus íag go léir deanta as cloch. Cofer ghlacha mar gníomh credamh leis seo ile, agus in éiríre ba jacaratha spáint go raibh a bharat I gceist. Is fíorma tantu ag trácht ar cheandálaíocht Mexicach, go gilíonn gachéin dealamh, gachéin ní, gachéin bhionn sonra ar rilíf íseal, rudécant eile seachas a hain, agus go gilíonn gachéin ní díobh sin nithe eile ar fad a ríist. Cuireann compánach Palomar fé riachta le severas na dagartí mitasolaíochta a dhéanann sé, agus dheallraigh an timirta smíonatha san léthóireachta scéalach mar gníomh ard agana. Idir an dáling, tagan buan scoláirí óga Indiacha sa ráich, agus iad fe ceannas a bhún tóire goir gairíire. Studan na múntóir os cór deileh ó am go céile, I cuirsíos go hacabhar de gáiltaí ar gachéin ceannachó. Ach ag deire gachéin ráiteas deireann sé mar agrasíon. Ach níla is I ggéine cen cíal atá leo. Cuireann Palomar clúas le héisteacht ar hain,
agus taréis tamil cirna compánach leanta straach go hús rásach ar a múntóir óg ag rá. Tras a ging codí an cíal atá leis an dealamh se. Buineann siad le glúiseach de bháis agus na batha. Cuireann sé sin gleandar ar na scoláirí óga go dainn. Tá méal ar latha agus spárídí le feiscint ina súla dubha. Ní thugann an múntóir éon ragra agus leanlann sé raig I deanta lena gáltaí. A cliste macála a gutha I bhead amach ina díag agus é ag rá leo. Níl sé sin fíor. Níl a méid atá ráite ag an bhar úsal fíor in éachar. Níl a is I gangja cén cíal atá leis na dealamh se. Ceap Palomar ar dúis go raibh an múntóir óg Indiach ag tuairt an clúas bháil do bhíniú an scoláire. Ach tar éis tamil feictar dó go bhfuil a theasamh scoláire có is a chéin ag a bhar óg daoiríre seo. Má hagamíd ar cloch, ar íomhá, ar cóirtha nó ar acail atá buinte as a cóthéags ceart, ní lán ó cloch, íomhá, cóirtha nó focail. Déirtemis tuairt finna san bhíniú nó déirtemis cuairsias a dhéanamh ó mar a taid anto hen gan dal haris. Níl sé le tuiscint ging go bhfuil éon aig eile feicealtóireó seachas an aig a chítar doing. Slí a seahé chun measa le ró a rún na ghlach ach a adamháil go bhfuilid siad dóthaigthe. Is an buile féthúram a dhéanamh fanna gaol cáilte agus uamhar duine gaiana a léirú. Dú síon na heachtaí facalaíochta seo smaointí do chuid féin ag ligam Palomar a dhéanam machnamh ar na dearcaí éagsúla atá léirithe ag a compánach agus ag a múntóir. Tá lí éicintige le teagasca cur a hain ach ar an taobh de tá taringt áirithe I cléanna agan an bhúntóire air. Cruthíonn na dearcaí éagsúla seo fáib dó, agus cuimhníonn sé óróma astracáin a spragan a céile is srachanna gan teorann. Fiafríonn sé déthain cén cíal a bhaineann leis an más, leis an natha, leis an leanónachas agus le trus na batha tó na sean tultétig, agus do gcuoine I gcuiteanna. Tuigeann sé go riomhá nach féidir leis cosca cóir lena riachtanas féin astracáin a dhéanamh. Tá riachtanas dótheachanta bathaige a bheith glúiseach do theanga go teanga, ó dhéomhána réalaíocha go focail hebí, agus a bheith fí agus I gcathaí líon na gosúlachtaí. Tá sé dódhéanta gan míonathe a dhéanamh, glondíreach mar atá sé dódhéanta gan a bheith smaoinemh. Ní raibh smaoinemh I bhead amach os na focail a dúirt fillad ar gcuid féin trá, batha, duine, fiafrí, nó focail eile cosúil leo. Fearr faiseach imníocha seo Palomar I bhíonna se síl atá fe hir clé cló, agus tugann an capital dearnach den labhar a thuile dá híocht chun solis. Tá sé ag cur I ggéal dó hen go bhfuil sé básathe hana hen. Fé mar a bheith sé níos sin a námhní. Níl sé sin éasca mar a thug sé fedára agus ag íre brathnua glúiseach na damhanta. Is sé atá sa bhás a deireann sé na é hain luide an saoil, luide eisin. As sin amach níl sé chum bacint leis an saoil. Ní gá dó bheith búra níos mó fin saoil atá inán dom bharmh a ad is atá sin an ceist bhéag a dhéanamh de gachéin ceist mhór. An smaoinemh is mó a brise síos sna codanna is lú de le namhnaí a dhéanamh de.